Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа тууйаммын, алгыстаах анаабын эһиэхэ ыытабын, күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, ытыктабыллаах радионы истээччилэр уонна күөх экраны көрөөччүлэр. Хэрэдэ күн Дьокуускай куоракка олохтоох бір икки час буолла, онон бу түгэҥҥэ өрүү буолар курдук, Тэтим Саха радиота уонна Саха көрдөрүүтэр компания телевидениетэ тэҥинэн таххар Тэтим чааһа диэн эпиирин, биэритин көрөн истэн эрэҕит. Икки чаастан эпири салайын ыытабын Роман Алексеев, мин үлэлиирбэр көмөлөһөллөр режиссердэр Мария Новгородова, Николай Слепцов Айдын, аҕа сипиргэ биэрэбит 32 11 66 32 00 66 диэн нүөмэрдэргэ иһиттэн бүгүҥҥү биэрибитигэр аналаргытын, этиилэргитин истиэхпит, онон сэргии иһиттэргит, тугум этиилээх буоллаххытына эрийэ сылдьаарын. Өрүү буоларын курдук биэрибин бүгүн икки түһүмэхтээн ыытыаҕым. Бастакы түһүмэххэ биһиги кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы бэстибээл өрөспүүбүлүкэбитигэр быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Бу бэстибээл иитинэн ыытыллар бриллиантовые нотки оҕолор айар кэллективтэрин, конкурстарын туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит бастакы түһүмэххэ. Онтон иккис түһүмэххэ, ол эбэтэр чаас аҥарыттан биһиги бу күннэргэ Дьокуускай куоракка буола турар саха тылын, литэрэтиирэтин, култууратын, учууталларын, өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис съезтэрин делегаттара кэлэн студиябытыгар ыалдьыттыахтара, ана үллэстиэхтэрэ. Онон көрүҥ истиҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бриллиантовые нотки оҕолор айар коллективтерин конкурһун туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии сырдата кэллилэр. Бриллиантовые нотки фестиваль комитет толороочу директора Ольга Дмитриевна Андреева үтүө күнүнэн. Уонна бу фестиваль комитетин менеджердара Юлия Юмшанова уонна Саина Дорофеева. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ханата этэ хотон 11 төгүлүн ыытыллар бу кыһын сахарытан аҕалар диэн фестиваль. Онтон бу бриллиантовые нотки диэн эһиги ыытар конкурскут онус төгүлүн ыытыллар эбит үбүлүйдэн. Онтон 19 сыллаахха дылы барыта бу барыахтаах халбына барай буоллаҕына илэ көрсөн ди бырааһанньык үҥкүү бити ырыы той кол кэнниттэн били кэккэ биличэнэн барыта тохтоон кэтэхтэн буолбута дьиэттэн олорон ди маныаха оттон бу икки тыһыынча сылга дьэ күүтүүлээх кэтиһиллээх тэрээһиҥҥитин бу өрүү буоларын курдук буолуохтаах көрүҥүнэн ыытаарай дьа. Чэ Ольга Дмитриевна кэпсээн билиһиннэрэн хаҕар. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээл эннэппитин курдук 11 сылын ыытыллар. Онтон бу чэрчитинэн биһиэхэ өрөспүүбүлүкэбитигэр араас быыстапкалар, тэрээһиннэр ааһыахтара. Ол иһинэн биһиги бу сыл аайы ыытарбыт курдук бу онуһун фестивальный комитет бриллиантовые нотки фестиваль конкурспутун ыытаары отту күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Эппитин курдук бу 2019 сыллаахтан бу пандемия саҕаланыаҕыттан биһиги бу заочный формат олордубут. Быйыл бу дьэ барыта оттон аһыллаан көҥүллэнэн бу һылга биһиги дьэ күүспүтүн уохпутун мунньунаммыт дьэ очный форматтаах ыытаарабыт дьэ күүстээх үлэ ыыта сылдьабыт. Так буллаҕына биһиги бу фестивальный комитет бриллиантовые нотки кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн фестивальга урут үчүгэй кэммитигэр хаамай оттон элбээбитэ 12 тыһыынча участник кыттар кытта сылдьыбыта. Онтон, конечно, бу олорбут кэммитигэр оттон участниктарбыт аҕыйаабыттара. Чэ былырыын оттон статистика көрдөрөрүнэн бу отчуоппутун маннык көрдөхпүтүнэ 8 тыһыынча оҕо кыттар. Инньэ гынан оттон оттон аҕыйах дьиэбэппит хим бир биһи салайааччыларбыт үлэлииллэрин курдук үлэлэрин оттон халгыы олороллор, наһаа маладьыастар, пандемия индиэн ким да олорбот, оҕолорбутун бара үөрэтэбит ыллыырга, үҥкүүлүүргэ, хомустуурга, олоҥхолуурга. Инньэ гынан биһи салайааччыларбыт, республикабыт салайааччылара наһаа да маладьыастар, наһаа даҕаны олох оҕолорун хас биирдии оҕолорун тустарыгар ыалдьаннар, ис дууһаларын ууран тураннар үлэлииллэр. Бу бриллиантовые нотки диэн иһигэр киирдэххэ ди хас даҕаны көрүҥүнэн барар ырыа буоллун, тойук буоллун, фольклор, үҥкүү. Хайысхатын. Хайысхатын туһунан Сайына баһаалыста биһиэхэ көрдөрөр. Биһиэхэ үтүө күнүнэн, биһиэхэ номинацияларбытыгар хайысхатыгар вокал бар, хореография бар, художественное слово олотер хоһоон күрэҕэ, онна детский театр, детский театр, карнавальные костюмы, ИЗО, ДПИ. Ону таһынан эмиэ кыракый конкурстары ыытабыт, ити конкурс открыток, елочные поделки, конкурс фото-видео глазами детей Якутии бар. Варежки бааллар. Варежки бааллар. Онна хаамай оттон биһи хөбүлүүр кыракый конкурспут «Мы за чаем не скучаем» диэн. Олонно буллаана оҕолор туох кыракый видеоролик оҥорон ыытааччылар, тугу астаабыттарын, новогодний или же буллаана били очный формакка буллаан бээлэр астаан аҕалбыт буолааччылар. Оннотон саастарынан арахсаллар ди. Уһуйаан, оскуола, Он улахан дьон. Алын класс, улахан класс оҕолоро ди. Биир саастарыттан кытталлар оҕолор. Ити бар ди. Үчүгэй. Билигин сайаапкалары ылыыттан саҕаланнаҕа ди. Та бол Тустартан. Күрэхпитин очно-заочный Чугаһан биэр. Быйыл күрэхпитин очно-заочный көрүҥнээх оҥоробут. Үс сиргэ буолар. Очно. А так туохпутун заявкабытын электрон почтанан электрон электронную почту ылаларабыт билигин обработкалыыбыт, ылабыт. Онна очный күрэхпит буоллаҕына үс сиргэ буолар диэтим. Сэргэлээх уоттарыгар, аха, киинигэр буолар, театр юного зрителя буолар, онна концертнай хаалыгар Туймаадаҕа буолар. Отто бу урукку сылларга холоро 12 тыһыынча оҕо кыттар диэтибитти. Онно буллаҕына хэттэ аҕыс балаһаккынан буолар буһулаҕа. Да. Хыс буллахпына. Хөп. Очтугар бу оҕо кыттар ахсаана аччаан иһэр диэн бэлитиэн этиэххэ сөп ди. Оннук диэххэ сөп. Былырыын 8 тыһыынча. Былырыын 8 тыһыынча ичи заочный формат буоллаҕа дьэ. Быйыл буоллаҕына дьэ бу өр баҕайы олорон бараммыт дьэ бу бэйэбит очно ыытаары сылдьабыт. Бэйэбит даҕаны долгуйа күүтэбит, оҕолорбут хайдах хайдан иһэллэри, салайааччыларбытыттан оттон хаҥа үлэлэри, хаҥа үҥкүүлэри, хаҥа ырыалары кэтэһэбит. Бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бэстибээлбит тематиката кыһыҥҥылыы буолар. Инньэ гынан буллаҕына эмиэ туох бэйэбит маннык критерийдаах курдук буолан тахсабыт. Инньэ гынан ырыаларбыт, үҥкүүлэрбит, хоһооннорбут, туох баар поделкаларбыт, уруһуйдарбыт барыта кыһыҥҥа кыһын Саха сири кыһыҥҥы тематикаҕа буолар. Арктика киирэр, о Якутии, например, хакахит туһунан, дьэ барыта түттүнэн. Ото хайа бар конкурс биллэн турар биристердээх, меслердээх булар буллаҕа ди. Манна өтө бөлөх-бөлөх ахсын бастыҥнары ааттатылыр буолаҕа уонна бастыы кестен арбакка барыларгар диплом иин туттарга буолуо ди. Этиэх бүтүн баҕарабыт, бу биһиги эһиил бриллиантовые нотки 10 сылбытын туолабыт. Иннигинэн буллааны биһи эмиэ бу бастакы бу очный фестиваль битигэр эмиэ күстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт диэтибит. Олонно булааны бу бастакы очный фестиваль битигэр наһаа үчүгэй бириис аныаххайыҥ диэмитер баҕай токкуйдаан бараммыт бэйэбит уу хаччынан үчүгэй улахан суммалаах денежный призовой фонд бэлэмнээн олоробут. Иннигинэн туох бар халайааччыларбытын эмиэ өссө төгүл ханатабыт, баһааласта биһи фестиваль конкурспутугар кэлэн кыттыыны ылын. Уонна бу уу хаччынан үчүгэй баҕай бириэмийэлэри оттон бу хас хайысха аайы оттон барыларгар аныахпыт. Кэлэн сүүйэн ылыҥ. Аха, онно хас биирдии оҕоҕо именной диплом ол үрдүнэн себебит кыра бэлэхтээхпит. Кыттыбытын туоһулу. Кыттыбытын туһунан, аха. Бет оттон ордук чуолаан холура улустан барытын кирер болу дьахха. Аха, эти баҕарабын, например, эти хотугу улуустар, Заречныйдар, Бүлүү бөлөх улуустар хатаан кэлбэт буоллахтарынан биһиэхэ заочный диэн формат бар. Ол иһин онтукпутун билигин уже хомуйа олоробут. Онус чыһылаҕа дылы, ахсынньы ыйыгар дылы. Холура киһи кыйын коллектив хатаан кэлбэт буоллаҕына били айанга устугурдар. Тоҕо диэтэр, хас биирдии оҕо талааннаах, талаанын иһин билэ хайа көрдөрүөн наада бу. Отол кэтэхтэн ыппыт коллективтер үлэлэрин хынаҕа экраҥҥа көрдөрөҕүтту эбэтэр дьүүллүүр сүбэ нотус пөлөйит. Дьүүллүүр сүбэ тус пөлелир специально биир күҥҥэ бары туохтарбытын, жюриларбытын муһан түмсэн олороммут бары көрөллөр хас биирдии оҕо үлэтин. Онна барыларыгар хас биирдии оҕоҕо кыттааччыларга барыларыгар туох биэрэбит. Бу былырыҥҥы, Ольга Дмитриевна, туохтан көрөбүтти? Былырыҥҥы конкурс түгэннери. Бу биһиэхэ буллаана бу саас Микрофонга чугаһа. «Славься, моя Якутия» бу кадрдартан көстө турар. Конкурс ЯССР столетияҕа дии. Бу күрэспитин буллааны биһи столетию ЯССР анаабыппыт. Бу манна оттон эмиэ бу Сэргэлээх уоттара культура киинигэр ааспыта. Ону көрдөхпүтүнэ бу кыралартан аҕала улахаттар китиэ кытталлар ди. Оттон эпипи курдук оттон кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль хаамай оттон биһиэхэ харыйгар хаамай биллэр хаамай оттон масштабный мероприятие буолар инньэ гынан ол ол курдук хин биир бу бу фестивальбит биһиэхэ элбэх участниктаах буолааччы. Ото бу манна таҥастара таҥастарыгар игин туспа ыһынаблыын баары ду көрдөхө хас биирдии коллектив туспа таҥастаах холобур эти хотуга аҕыйах саанах норуоттар игин ордук таҥастарын көрдөххө игин ди. Ити дьүүллүүр сүбэ туһунан кыратык өссө чуолаан этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии номинацияҕа биһиэхэ дьүүллүүр сүбэ үлэлиир. Холобура эттэххэ бу үҥкүүгэ дии үҥкүү үҥкүү номинациятын үс дьүүллүүр сүбэ көрүөҕэ. Үс аналлаах бу искусство деятеллэрин деятеллэр баар буолуохтара, ону таһынан заслуженные артисты бааллар. Онно бу кэнники кэмҥэ биһиги Институт геокультурного развития кытта үчүгэй баайдык сотрудничаем. Кинилэр биһиэхэ күүс-көмө буолаллар. Уонна оттон инньэ гынан буллаҕына бу дьүүллүүр сүбэҕэ уопсай маннык быһа холоон эттэххэ сүүрбэттэн тахса киһи үлэлиир. Көрүкэлэр. Тону була бачча элбэх коллективи бачча элбэх оҕону. Ол онно булан оценкалыылларыгар оттон сценический образ диэн мин биир баар. Сценический образ диэн баар, культурная сценическая эстетика баар, артистизм баар, исполнение баар, араас маннык бэйэтэ критерийдаах. Онно десятибалльнай системанан оттон бу жюриларбыт дьүүллүүр сүбэбит үчүгэй баадык үлэлээччи. Оттон бу уһуйааччылар игин туспа наградалыгыт ту? Аха, ой, аха, хата ханаттың ди. Аха, биһи буллаана бу сыл аайы. Аха, туохха бестибээлбитигэр буллаҕына, бу бестибээл именно хас биирдии бестибээлбитигэр биһи лучший руководитель диэни талабыт диэн. Аха, лучший руководитель диэн талабыт. Бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар бестибээлбитигэр эмиэ, конечно же, туох бу бестибээл бастыҥ салайааччытын талыахпыт. Кини эмиэ үгэс буолбутун курдук киниэхэ биһиги хаччынан бириэмийэ биэрэбит уонна буллааны бэйэбит үрүҥ көмүс значоктаах буолар. Наҕараадаланар. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар бриллианты нотки бастыҥ уһуйааччыта диэн. Салайааччы. Элбэх оҕону кытыннаран, талаанын көрдөрөн. Биир уһуйааччыта хастаҕаны коллективигин билиһиннэрэр да? Буолун сөп. Холобура биир салайааччы кини буллаана дьыссаакка да үлэлиэн сөп, онтон буллаан онно же оскуолаҕа үлэлиэн сөп, или же кини буллаана бэйэтэ атын улахан дьоннор кытта эмиэ үлэлэһиэн сөп. Иннигинэн биир салайааччы хас да коллективтээх буолуон сөп. Тибетти. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги бэрт кылгас тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэнниттэн кэлиэхпит. Биһиги бу «Бриллиантовые нотки» диэн оҕолор айар коллективтерин конкурсун туһунан кэпсэтэ олоробут. Бу конкурс кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы бэстибээл иитинэн ыытыллар. Хайаапкалары билэр ылан ылан аҕалаабыттар, онтон бу ахсынньыгар көрдөрүөхтээхтэр. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Билбит бастакы түһүмэҕин салгыы ыытан иһэбит, реклама кэнниттэн эргиллэбит. Кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн бүтүн Россиятааҕы бэстибээл иитинэн ыытыллар. Бриллиантовые нотки оҕолор айар коллективтерин конкурсун туһунан бүгүн биһиги кэпсэтэбит. Отон урукку сылларга көрдөрүү хайдаҕын, онуттан туох хайдах быһыылаахтык ыытылларын туһунан бүгүҥҥү ыалдьыттарын кэпсээтилэр, ырдаттылар. Маныаха оттон быйыл саҥа сүүрээн киирээри сылдьар диэн истибитим. Бу өрүс суолаһа буоллан турарынан тэбэстэн өрүс уҥуор көһө сылдьан маннык кэлиэхтээх эбиккит. Ол гини түрөнө кэпсээр. Маны Юлия Юлия. Бу ахсынньы онус күнүгэр элбэх көрдөһүүннэн биһи аллара бистээхэ барыахтаахпыт бу күрэхпитинэн барабыт. Онтон 12 ахсынньы 12 күнүгэр уже Нерюнгрига барабыт. Бу бу күрэхпитинэн. Инньэ гынан бу кыһын Саха сириттэн саҕаланар бестибээлбит Дьокуускай куораттан уже улаатан аллараа Бэстээххэ барыаҕа уонна дьэ Нерюнгрига барар. Уонна мин былаан оттон чуолаан этиэхпин баҕарабын бу быйыл биһиги бэйэбит бестибээлбитигэр кэтэһэбит, оттон бэйэбит наһаа долгуйабыт, кэтэһэбит барта сатаннаҕына, туох да мэһэйдээбэтэҕинэ, биһиэхэ буллаҕына Монголияттан үҥкүү ансаамбыла кэлээри сылдьар күрэспитигэр кытта. Уонна Тываттан фольклорнай эмиэ ансамбл кэлиэхтээх. Ол кэпсэтиитэ бара турар, оттон үлэлии хамсыы сылдьабыт. Кинилэр ылдьык курдук кэлэллэр да битэр кытта кэлэллэр. Именно кытта Кытта кэлэллэр. дии. Аха. Инньэ гынан буоллаҕына бу биһиги бэстибээлбит Саха сиригэр ыытыллар бэстибээлбит Саха кыһын Саха сириттэн саҕаланар бэстибээлбит бэйэбитигэр эрэ биллибэккэ Арассыыйаҕа эрэ буолбакка тас дойдуга эмиэ бу биллибитинэн биһиги наһаа үөрэбит, киэн туттабыт. Бэт оттон ол норуттар кэлэннэр эмиэ бэйэлэрин күлүн көдүрлэр буолла. Уонна оҕолор атын оҕолорун кытта эмиэ алтыһаллар буолла аттан дии. Конечно, кинилэр манна биһиэхэ кэлэннэр наһаа элбэх опыт ылыахтара дии. Биһи холобура көстүүмнэрбит да кистээбэккэ эттэххэ биһи Саха сирин коллективтэрин көстүүмнэрэ көрөргүт курдук да хаамай кэрэ, хаамай баай буолар. Иннигинэн биһи коллективтэрбит ити Москваҕа да буоллун, тас дойдуга бардыннар даҕаны хаамай биһиги оттон дьону дьону сэргэни хөхтөрөрбүт көстүүмнэрбит буолаллар. Оннуга. Оноса Олоҥхо диэн конкурс туһунан кэпсиэх буолбуккут дии. Ким диэн этэ били? Таланты земли. Таланты земли Олоҥхо. Бу бу. Олоҥхо дойдутун талааннара. Олоҥхо дойдутун талааннара диye. Аха. Урут буллаҕына бриллиантовые нотки туох тун биһиги уопсайынан бу олунньу ыйдарга ди олунньу ыйга буллаҕына полностью биһиги бэйэбит үлэбитин бу выездной бэстибээлгэ аныыбыт. Ол эбэтэр буллаҕына биһиги үлэһиттэр бу икки хамаанда буоламмыт биир хамаанда Мирнэй өттүттэн хаҕалаан туох баар улуустары кэрийэн кэлэр куоракка, иккис хамаандабыт Заречный улуустары кэрийэн кэлэр. Ол урут буллааны биһиэнэ маҥнайгы хардыы диэн буолара этэ бэстибээлбит. Онтон буллаана бу сыыйа улаатан, хайаан уже биһи бэстибээлбитигэр кыра оҕолор эрэ буолбакка, били студеннар или маннык үлэлии сылдьар коллективтэр, улахан дьоннор иҥ кыттар буолбуттарынан хибээстээн биһиги бу Таланты земли Олонхо диэн уже үһүс төгүлүн быйыл була төрдүс төгүлүн ыытыллыаҕа. Онтукпутун эмиэ бу эпиппит курдук отто олунньу ыйтан хаҕалаан айынныахпыт. Икки хайысханнан аан бастаан оттон бу Мирнэттэн Мирнэнгэ уже олунньу онус күнүгэр күүтэллэр, онтон Сунтаардар он биирис олунньу он биирис күнүгэр күүтэн олороллор, эмиэ үлэ-хамнас бара турар инньэ. Вот эти өлүс суңур аллара бэстэхэ тахабыт этиитти. Онно араас улуустар бары кэлэн кытыахтарын эптэ. Аха. Онно оттон туох ким Илин оройуннар. Аха. Ким баҕалаах холобура ити Верхоянскайдар да буоллун, Хаандыгаттан, Тааттаттан, Чурапчыттан, Уус Алдантан, Амматтан, Мэҥэ Хаҥаластан, Аллараа Бэстээхтэр, ким хайдах кэлэринэн бу наһаа элбэх оттон ыйытык кирбитэ. Переправа хабыллан турар, ону бу биһи хайдах Очно кыттыахтарын баҕараллар. Очно кыттыахпытын баҕарабыт диэн хас биирдии оттон төрөппүт, хас биирдии халайааччы били халайааччыны өссө сыралаан эттэххэ кини били үлэлээбит түмүгүн сыанаҕа көрүөн баҕарар. Онно оҕолорго даҕаны бэйэлэригэр опыт буолар. Сыана атахха үөрэнэллэригэр. Ото бу он хол тухары холобура бастакы тыллаһыныгар ити биир да саахаттан хаалаан кытталлар диэбитти. Хаһыс да төгүлүн кыттар оҕолор бааллара буолуо дии. Бааллар. Этэргэ бу Биһиэхэ улааппыт оҕолор. бэстибээлгитин кытта тэҥҥэ улааппыт оҕолор. Бааллар. Олор билэттирги буолуо дии холобура. Оттон онно манна көрсөн отто кэпсэттэххэ баар булааччылар оннооҕор бэҕэһээ мин бу туохха аһаҕас эфиргэ тахсарбар эһиги бу коллегаҕыт кыра сылдьан эмиэ биһиги бэстибээлбитигэр кыттан улааппыт эбит. Первые шаги. Инник истэрбит эмиэ наһаа үчүгэй. А так оттон оҕолорбут маннык улаатан иһэллэр, хайдан иһэллэр, онно биһи кыракый да буоллар кылаат уурбуппутуттан эмиэ наһаа үөрэбит, отто киэн туттабыт. Сайаапкалар билигин төһө киирэн туралларый уонна сайаапка биэрэллэригэр ханна ыыталларый уонна туох ирдэбиллээҕий сайаапка биэрэргэ? Толорууга иһин баар Заявка туоран биэрэргэ этиэхпин баҕарабын, туох электронный почтаны ылабыт. Брилнотки собачка mail.ru диэҥҥэ. Онно хурук хуруйалларыгар, например, заочно буолуо диэ. Кыттар буоллахтарынан тематыгар эбэһээт номинацияларын суруйаллар. Например, хореография дииллэр, онтон иһигэр буолан кыбыталлара үлэлэрин, оплаталарын уонна туоҕун заявка анкетын көрүҥүн суруйаллар. Ону эһи билсиэххитин баҕарар буоллаххытынан, биһиэхэ ти почтабытар хуруйаарын биһиги балаһыанньатын тутатына ыытабыт. Онно сиһилии кэпсээн бириэхпит. Балыһынньаны ыытын диэн хуруйдахтарны ыытаҕыт, онтон номинациятын талан бараннар кинилэр үлэлэрин ыытар буоллахтар. Биһи бэйэбит кинилэр гутары таққабыт разы улиһин. Туох хуруйоххутун наада brilnotki@mail.ru. Оттон бу кэтэхтэн ыытар үлэлэригэр туох ирдэбиллэр баалларый? Ол баар үҥкүүлэрин туруору туталлара дуу, ытыары туталлара дуу? Ото улахан оннук ирдэбилбит суох. Тоҕо диэтэххэ биһи бу үлэлээппит оттон иһин өр буоллаҕа дьэ инньэ гынан буллаана биһи бу салайааччыларбытын өйдүүбүт, бары творческой дьоннор инньэ гынан бу маннык техникаҕа иһин улахан сыһыаннара суох булааччы. Инньэ гынан именно дьэ бу маннык форматтаах буолуохтаах, дьэ онно маннык надписьтаах буолар игин дии туох да ирдэбилбит суох. Онто ким хайдах хатаан устарынан, ким хайдах хатаан ыытарынан, ардыгар булан заявкаларын оттон эмиэ сыыһа толорон ыппытта буллахтарына, барытын биһи оттон вовремя үчү баатык сүбэлээн, амалаан, оттон заявкаларын хим биир ситэрэн-хоторон биэрэбит. Түмүк түүр түһүмэҕэ ханнык чыһыларга буолар этэ, оны ханатыахха уонна киириитэ көҥүл ди, ким бар кэлэн көрүөн сөп, ыалдьыан сөп ди, алтуунан кэпсиэххэ хаһан буолар этэ? Түмүгэ тохсунньу онустан хүрбэ хүрбэтигэр дылы заочно хайыбыт. Ахсынньы да? Тохсунньу. Ахсынньы. Очниктарга буллаҕына бу холобура үҥкүү күрэһэ буллаҕына ахсынньы ди. Ахсынньы иккис күнүгэр буолар. Кинилэр буллаҕына ол наградаларын ол же күн туталлар. Ырыа ансамбл үһүс ахсынньы үһүс күнүгэр буолар ме Эргэлээх уоттара киин культура киинигэр наградалары наградаларын эми ол же күн ылаллар. Оттон бу заочнайдарга, конечно, бу өр баҕай бу прием заявок буолар, инньэ гынан буллааны итогтарын биһиги бу ахсынньы онтон хүрбэтигэр дылы таһаарыахпыт. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ эмиэ бу дьүүллүүр сүбэбитин хүрбэтчи киһини биир күн эмиэ мунньарбыт эмиэ ыарахан. Тоҕо диэтэххэ бары үлэлээхтэр, бары туох эрэ бээлэрэ занятай дьоннор. Инньэ гынан эмиэ бу сыыйа баайа кыра-кыралаан мунньаммыт туттан көрөммүт итогпутун эмиэ оннук же ахсынньы онтон хүрбэтигэр дылы таһаарабыт. Бу заочный форматтаахтарга. А так очно кыттааччылар бүгүн выступайдаатылар, онно же наградаланаллар. Местетигер. Местетигер. Ол битер нүмердерин көрдөдүлөр, оны түмүк кара берелдер да битер барда үппенин кеннетелдер. Бастыҥнар аты. Холобур маннык курдук болар. Бир кайыска үҥкүү бар де. Ону 4 час 4 частаах болар. Түөрт блоктаах. Аха, түөрт блоктаах болар, аха. Хас блок айы награда. Бастан, аха, оннук болар. Онна хас бирди блок бүттэҕинэ уже награданы, аха, тиксеребит. Туттаран Аха, туттаран иһэбит, аха. Холобура бастакы блокка уһуйаан дьыссаат оҕолоро кытталлар. Иккис блокка бу оскуола оскуола алын класстарын оҕолоро. Үһүс блокка оскуола маннык үрдүкү класс оҕолоро кытталлар. Онтон төрдүс блок улахан дьоннор киирэллэр, устудьоннор. Онна этиэмэтэ, например, хатаан итинник отой толорбот, били туохха хыана хуох иин били интернеты хатаан каяа болакына биһиги офиспытар кэлэн эмиэ толорохутун хэп. Уулуссабыт Лермонтов Лермонтова бионаҕыс үһүс крыло. Хассарда онтон алтаҕдыл барбыт. Онна кэлэн каяктарын хэп. Оннук холобура бу интернетинен Ота хем бир холобура бу хыллар тухары кытты үөрэммит коллективтер кытталлары болу ди. Били хыллата билер коллективтер, этергелоттан бу ана минен бу бырааһынньыкканан билимнэммит коллективтер хыл устата багар билимненеллери болу ди. Ана минен Ага, бу фестиваль саха кыһын Саха сириттэн саҕаланар фестиваль бу сылайы биир чыһылаҕа буолар буолан биһиэхэ улахан чэпчэтии тахсар. Эмискетчи буолар диэн буолбакка. Эмискетчи буолар диэн буолбатах. Сылайы ытыллар, бу сылайы бу же бириэмэҕэ инньэ гынан хас биирдии халаяччы, хас биирдии уһуйаан иитээччилэрэ бары билэллэр. Бу ахсынньы бастакы күнүттэн биһиэхэ бу Саха сиригэр кыһын Саха сириттэн саҕаланар диэн фестиваль хаҕаланан барар. Онно биле өссө чуолаан этиэхпин баҕарабын оттон быйыл быйылгы оттон фестиваль битигэр хим биир бу ахсынньы бастакы маҥнайгы күнүгэр бу куораппыт главный болуоссатыгар то елкабыт тыкыаҕа харыйабыт умайыаҕа, Дед Морозпут кэлиэҕэ. Биһиэхэ культура киинигэр, Эргэлээх уоттара культура киинигэр ахсынньы иккис күнүгэр күнүс 12 чааска ол Дед Морозпут кэлэн оҕолорбуттун, туох бар халаяччыларбытын, зрительлэрбитин кэлэн эҕэрдэлээн ааһыахтаах. Ол онно биһи буллаҕын оттон биһи эмиэ кыракый хэмэ бэлэхтэрбитин отто бэлэмнии сылдьабыт оҕолорбутугар, бу тулаайах хаалбыт оҕолорбутугар уонна буллаана бу тэттик хомурга хомуллубут ыаллар оҕолоругар. Онтукайбытын бу Дед Морозпут кэлэн ха чөдүк туттары диэммитеринэбит. Ахсынньы иккис күнүгэр. Ахсынньы иккис күнүгэр 12 чааска. Бырааһынньыгы, бырааһынньык күннэрин, бырааһынньык тыынын биэрэр, онуттан бу сыанаҕа туттарга хаптарга, сыана хайдах туттан хапта сылдьарга, ыллыырга туойарга оҕо бу маннык конкурстар элбэххэ үөрэнэр буоллаҕа дии. Эһи сүрүн сылгыт сүрүн онно буоллаҕа. Хөп онуттан түмүккэ сөтөгүл почтаҕытын ханатыҥ бар билэлик дьоннор бааллар буолуна кэпсээҥ. Брилнотки@mail.ru, аадырыспыт биһиэнэ Лермонтов уулусса 58 дьиэтэ, үһүс крыло. Вот интернетка бриллианты нотки заявки диэтэххэ тутан таххара буолуо. Тахсара. Информация. Дебет. Онон күндү уһуйааччылар, оскуола онуттан бу оҕо уһуйаанын уһуйааччылара бу бриллиантовые нотки диэн оҕо айар коллективтерин конкурсугар кыттыаххытын сөп, сайаапкалары ыла тураллар, түмүктүүр түһүмэх бу ахсынньы күнүн хаҥатыгар буолуоҕа. Манныттан биллэн турар бу Дьокуускай куорат киин болуоссатыгар харыйа уматыыты буоллун, манна кэлэн оҕолорго бэйэлэр көрүөхтэр истиэхтэр, онтон кыайан кэлбэт буоллаххытына эһиги бу кэтэхтэн сайаапканы ыытаҥҥыт эмиэ кыттыҥ диэн этэбит, ыҥырабыт. Билигин биһиги тохтобулга барыахпыт, тохтобул кэнниттэн биэриэбит иккис түһүмээр үктэниэхпит. Бу күннэргэ ыытылла турар саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталын өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис сийиэһин делегаттара студиябыт ыалдьыттарынан буолуохтара. 22 сүүрбэ үс 24 күннэригэр саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын иккис өрөспүүбүлүкэтээҕи сийиэһэ буолар. Сүрүн кэпсэтии саха тылын учууталын быраабын, саҥа кэм ирдэбилигэр эппиэттиир сахалыы үөрэнэр кинигэлэр, төрөөбүт тылынан үөрэтиигэ төрөппүт оруолун туһунан буолуоҕа. Ону таһынан тыын боппуруостарга төгүрүк остуол, иһитиннэриилэр, быыстапкалар тэриллиэхтэрэ. Биэри иккис түһүмэҕин саҕалыыбыт. Үтүө тыллары туулаҕатыгар, ол курдук истибиккитин курдук этинни хүрбэккэ 23 24 күннэригэр Дьокуускай куоракка бу саха тылын, литературатын уонна култууратын учууталларын өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис сийиэһэ ыытылла турар. Бу сийиэскэ сахабыт киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин республикатын сириттэн муннугуттан 500 делегат кэлэн кыттар. Сийиэс бастакы күнүгэр бэҕэһээ Ил Түмэҥҥэ сийиэс делегаттарын кытта көрсүһүү. Итиэннэ Саха Республикатын Ил Дарханыгар Саха Республикатын тылларын сайыннарыыга сүбэтин мунньаҕа, бүтүн Россиятааҕы төгүрүк остуол, онтон даҕаны атын тэрээһиннэр буоллулар. Сийиэс иккис күнүгэр бүгүн саха тылын билиҥҥи туруга уонна кэскилэ диэн сүрүн мунньах буолан түмүктэммитэ. Ийэ тылбыт барҕа байбыт диэн быыстапка үлэтэ, төрөөбүт тылынан иитии, үөрэтии түһүлгэлэрин үлэлии тураллар, итиэннэ төрүт тыллар диэн портал түһүлгэтэ былааннанар уонна оттон сарсын сийиэс үһүс күнүгэр саха тылын, литературатын, култууратын үөрэтии концепциятын ырытыы, кэпсэтиһии, санаа атастаһыы түһүлгэлэрэ үөрэтиигэ, иитиигэ туһуламмыт тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бүгүн иккис түһүмэххэ бу съезд делегаттарын ыҥырдым. Ол курдук Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчытааҕы республиканскай спортивнай олимпийскай эрэллэри бэлэмниир интернат оскуола саха тылын, литературатын учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия чулуу учуутала, Российскай Федерация президенэ национальнай бырайыагын 2017 сыллаах кыайыылааҕа, Сердце патриота, знак хаһаайына, методист учуутал, өрүскэтээҕи көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕыларын ааптара Акулина Николаевна Кузьмина үтүгүнэн. Итиэннэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Сахат уол оҕо, Аламай кыыс оҕо сахалыы оскуолаларын Күнтэгил уһуйаанын тэрийээччи Анатолий Аркадьевич Бурнашов. Үтүө күн. Үтүө күн. 5 сыл буолан баран бу сийиэс буола турар, биллэн турарыттан күн бэҕэһээ Ил Түмэҥҥэ Анатолий Аркадьевич эн даҕаны таххан эппитин, аҥарбытын, онуттан бу сийиэскэ көрдүгүт иһиттигит, өссө даҕаны тэрээһиннэр буола тураллар, Саха театрга буолбут тэрээһиҥҥэ ыһыддьан ааспыт буолуохтааххыт дии. Анатолий Аркадьевич, эйтэн аҕалыахха, оттон бу эн микрофон картык чугаһа, дьиэ кэргэҥҥинэн биһи билэбит бу сахалыы иитилээх оскуолалары тэрийэн, холобура ити 12 сыллаахха уһуйаантан саҕаламмыта дии. Уһуйаантан саҕаламмыта. Онту уһэтти сыллаахха оскуола. Бу саха тылыгар эн тус бэйэн эмиэ кыһаллаҕын, бэйэн көрүүлэргин этэҕин мэлдьитин, онуттан бу сийиэскэ эн холобура күн бэҕэһээ ити эппит докладкын даҕаны иһиттим, холобура ити маннык көрүүлэр наадалар эбээ эһээ оруулада диэн инньэ тохтоон аһаххара. Бүгүн Саха театрыгар үрдээччи аһыллыы буолла. Оннуттан мин саныахпар үрдээх наадалаах. Ону бириэмэтэ кэллэ. Иккис төгүлүн ыытыллар. Саха тылын, литературатын уонна культуратын учууталларын бу учууталларын диэн чопчулаан бу үрдээх үчүгэй сийиэс. Наһаа киэҥ хабааны хаппакка, наһаа киэҥник тарҕанан хаалбакка, бу чопчу учууталларга анаммыт съезд диэн мин аныхпар үрдээх оруннаах уонна үрдээх суолталаах, наадалаах бар буолуохтаах тэрээһин. Онотон бэҕэһээ күн ити 3 чааска Ил Түмэн улахан хаалатыгар онно биһи киирэммит отон аҕыйах киһи, уонча киһи бэйэбит ханаатбытын этимиппит. Уонна бүгүн отто ити төгүрүк остуолларынан бу билиин 2 чаастан эмиэ онно кыттыһа барыахтаахпын. Хассын биһиги туспа бэйэбит площадкалаахпыт. Онно эмиэ оскуоланан, уопсайынан саха оҕотугар саха тыла бар буолуохтаах дуу, суох буолуохтаах дуу, уопсайынан хайда ирдэбиллэр туралларый, саха тылын тыыннаах хаалларарга туох ньымалары туттуохха сөбүй уонна уопсайынан өй-санаа ханнык турукка тиийдэй диэн кэпсэтии буолуохтаах. Онно то чопчу мин бэйэм оскуолам өрөттүттэн эппиэттиибин. Бэйэм туох токуйдаахпын, туох хайысхалаахпын. Хаба быраҕан сабардамнаан көрдөхпүнэ, оттон уопсай республика туох балаһыанньа буола турарын улуустарынан да буоллун, киин куораппытыгар да буоллун, атын да куораттарга буоллун, туох балаһыанньа баарын, хайдах хабаннаахтык үлэ-хамнас бара турарын, төрөппүт оҕоҕо, оҕо төрөппүккэ уопсай хайдах эйгэ үөскээн турарын күн бүгүн бука барытын үрдэ үчүгдүк көрөн билэн олоробут. Уонна мин саныахпар туһаннаах көтөҕүллүөхтээх, сөргүтүллэн, сөхсүтүллэн тахсыахтаах боппуруостар элбэхтэр. Сөп. Онуттан ити эбээ диэн ити ыйыттыгыт. Ити дьигинэн ити туһунан холобура урут биһиги дьоммут эргэбит үрдээх элбэхтэ этиммиттэрэ, үрдээх элбэх үлэлэри даҕаны хаалларбыттара, норуот педагогиката да буоллун. Мин саныахпар билигин кэтээн көрдөхпүнэ эбээ эһээ түһүлгэтэ, эбээ эһээ эйгэтэ ханнык да бириэмэтээҕэр ордук наада буолла. Уопсайынан оҕо кэтээн көрдөхпүнэ толору дьиэ кэргэҥҥэ сылдьар оҕо туха барытыгар сыстаҕас уонна ситиилээх курдук. Оттон мин бар уруут өйдөөн дьүллээн таба көрбөтүм буолуо. Ону баҕар инникитин даҕаны бу билигин хас күн аайы хас бириэмэ аастаҕын аайы кэтээн көрөбүн. Оҕо ийэлээх аҕалаах буолуохтаах. Өссө эбэтэ эһэтэ икки өттүттэн баар буолла өссө ордук. Уонна ону ааһан өссө бииргэ төрөөбүт холобура 2 да буоллуннар, 3 да буоллуннар, 5 да буоллуннар, өссө элбэх буоллахтарына бу оҕолор үрдээх элбэх туруктаах буолаллар. Үрдээх бөҕөх туруктаах буолаллар. Оннук. Толору сөбүлэһэбин. Акулина Николаевна, үтүөгэһэннэн микрофон, үтүөкүнүнэн микрофон кардак чугаһа. Ага. Эн оттон бу ССК делегат быһыытынан эмиэ кэлэҥҥин кытта сылдьаҕын. Элбэҕи көрдүн иһиттин буолуо. Ханааларгын үллэһин уонна бу съезтэн ордук бэйэн тугу күүтэҕиний? Бу съезкэ биһи бэҕэ Анатолий Аркадьевич эппитин курдук бэҕэһээ биһи Ил Түмэн мунньаҕар сылдьыбыппыт. Онно саамай интэриэһинэй диэн холобура сэргээбитим диэн съезд бүгүҥҥүттэн саҕаланна. Сөп. Ити съезд иннинээҕи ити кэпсэтиилэр киһини элбэҕи толкуйдатар. Уонна кырдьык даҕаны киһи бу бүгүн эмиэ холобура аһыллыытыгар ити сылдьан эмиэ дьон санаатын истэн баран олорон онно кырдьык ити ити олох саамай сөпкө эттэ интикпитин оҥоруохха баар эбит, итинник туруулаһыахха баар эбит, оскуолабытыгар, улууспутугар инник киллэриэххэ баар эбит игин диэн итинник өйдөбүллэр киирэ тураллар. Ол иһин итинник холобура бу съезд элбэх биллэн туран кэскиллээх буоллаа дии. Онно уну саамай киһи сэргиирэ диэн холобура учууталлар, саха тылын учууталлара уонна култуура учууталлара дии. Гынан баран тиннэ оскуола директордэрэ, улуус баһылыктара уонна холобура ити үөрэх эбии үөрэхтэһэн эмиэ үлэһиттэрэ, итээччилэр, уһуйааччылар, уһуйааччы итээччилэр бааллара. Хадыр барыта манна нууччалыы эттэххэ преемственность хамсааһына общинын күүскэ баран эрэрин хадыр киһи ол тыына кэлэр. Онтон киһи хадыр астынар. Онтон оннотон биллэн туран дьэ бу 2 күннээх үлэ съезд 2 күннээх үлэтин хассын дьэ чопчу резолюцияҕа барытын хоруллан онно барытын өссө бигэргэтиллиэхтээх буоллаа дии. Эн оттон бэйэн бу көрүүлээххин бу оҕолору дьиэ кэргэни саха тылынан холобура иитиигэ ити ааҕылар да буоллун ди. Ити үлэн туһунан кыратык кэпсээтэргин. Ити бэҕэ Антоний Каричтан көстө Антоний Карич этэрэ оннук эйгэни үөскэтиэххэ наада диэҥҥэ. Олох онно наһаа сөбүлэһэбин бэйэм били уоланнар ааҕыларын уон быйыл уон сэттис төгүлүн ыытар буоламмын ити эйгэни холобура киһи дьиэтигэр маны оскуолаҕа холобура бастаан хайыр булааны учуутал оҕолору кытта үлэлэһэр. Онтон ол ааҕар оҕо иһин биир дьиэтин иһигэр онтуота төрөппүттэрэ кыһаллаллар, бу кини барарыгар, кэлэригэр, таҥаһын, сабын, тугун проеһыр, иһин барыта ийэ аҕа кыттыга барыта баар оччоҕуна бу ийэ тылга хайыһыы син биир баар буолар оччотугар били этэргэ дылы биһиги бу төрүт тылбытыгар улахан суолта бу дьиэ кэргэн уурар диэн оннук өйдүүбүн ол иһин бу барыта бу биһи уоланнар ааҕылар көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕылара алта тыһыынчаттан тахса оҕо кытынна 18 сыл устата уонна үөрэрим диэн бүгүн сийиэс аһыллыытыгар ити быйылгы уоннатан 2 сыл устата кылаан кыайыылаахтар көтүөххэ үрдүккэ хотойдуу уоланнар ааҕылан кылаан кылаан кыйылаахта кытыннылар. Нам Хатыҥ Арыы оскуолата Чаҕылыс бөлөх кытынна. Ити бар дии. Ситиһии не Ити ситиһии буолла. Онтон бэйэм да наһаа долгуйдум. Халаяччылар дьиҥинэн антон буолла. Онтон бэйэм били хайдара бэйэм уоланнар ааҕыларыттан били тахсыбыт буоланнар хайдара наһаа долгуйдум. Андрей Николаевич, бэҕэһээ ити эппиккин мин эмиэ иһиттим уонна ити алпаабыты туһунан көрүүлээххин диэ. Ини ырытан кэпсиирин буоллар, холобура тоҕо биһиги бу алпаабыппытыгар А букваҕа арбуз диэн хуруйабытый, бу букваҕа барабан диэн хуруйабытый диэн. Үчүгэй холобурдаан эппит, ону хайдары мин Сэргээбитим. Эргий иһиттим, чахчы оннук ээ. Холобура оҕо бу тыла баай буолуохтаах диэн. Ити били туох диэн. Дьиҥинэн уопсай ханнык баҕарар материал, ханнык баҕарар кинигэ туора методика туттуллар буоллаҕына, сөптөөхтүк дакаастанан баран туттуллуохтаах. Ону то биһи урут-уруккаттан билэбит буоллаа дии. Ону буоллаҕына холобура холобура оҥостуохха дии Дмитрий Петрович Коркин баара дии. Кини бэйэтэ үрдээх элбэх методиканы айбыт киһи. Биһиги күн бүгүнүгэр дылы холобура олимпийскай медальга дьулуһабыт. Ол гынан баран билигин даҕаны ол чыпчаалбытыгар талаһа турабыт иһин биир тиийиэхпитин наада. Урут хаһан эрэ Чурапчы улууһун биир кыракый дэриэбинэтигэр олорор киһи сүүстэн тахха маастары оҥорон таһаарбыт. Кини бэйэтэ методиката үрдээх элбэх этэ. Онуттан бары билэбит бэккэ. Ол курдук мин саныахпар хас биирдии хака киһитэ миһин биир толкуйдаах. Ким эрэ дьиэтин иһигэр тугу эрэ мас эрбэтэригэр дуу эбэтэр от оттуурга дуу үрдээх элбэх. Билигин ити холобура батсаабынан иин үрдээх элбэх оннук маннык тарҕанар. Муус ылааччылар оттугар айаннар көтөхтөрө турар буолаллар. Ким эрэ мас эрбэтээри тугу эрэ эндирдээн таттаран турар буолар. Инник онно холобура ыытан иһэллэрэ дьоҥҥо эргэ туһалаах наадалаах дии саныыбын мин. Сөптөөх холобура. Норуот бэйэтэ иһиттэн айбыт туга буолла дии. Ону биһи кэтээн көрдөхпүтүнэ мин аан бастаан бу оҕо таһымыгар түһүөххэ наада. Биһи була үксүгэр улахан киһи таһымыттан көрөбүт. Кини курдук толкуйдаан, кини хараҕынан, кини өйүнэн санаатынан диэн. Кини өйүнэн санаатынан, кини толкуйунан көрүөххэ наада бастаан. Билигин биһир калама тохтуохпут, сол кэнтэ пирбитин салгыы тыахпыт, ыраатыман темен биһини кытта бирге болуҥ, онон тохтобул кэнниттэн хэгиттэн ыытыларгытын күүтэбит истэбит. Реклама кэннэргиллэбит, тутатына биһиэхэ көрөөччүбүт истээччибит кыттыһар, эфиргэ холбуоххайыҥ, истэбит олу үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн! Уйбаан Турантаев, санааларбын этиим эрэ. Истэбит. Конечно, съезд буолара туох да бэттээхэй эһэттэ. Ол гынан ити рекламаҕа былыргы оҕонньотторго бэргэн баатыр этээн кээспиттэрэ туох да уһулуччу диэ. Оччотооҕу бириэмэҕэ ханнык да сокуон суох эрдэҕинэ ити эппиттэр эбит эттэ. Сибилигин буолла бу Ил Түмэнинэн ылыллыбыт сокуон именно бу туох ыллага 92 сыллаахха ыллыбыт сокуонун тоҕо да күүскэ эрчимнээхтик үлэлээбэт ити сокуон эттэ. Ити сокуон үлэлээбит эти буоллар билигин дьэ ити Анатолий Аркадьевич этэрин курдук механыахпынан нэһилиэнньэҕэ даҕаны учууталларга даҕаны болҕомто ууруллуута күүһүрүөхтээх этэ буоллаҕа дии эттэ. Оччотугар биһи тылбытыгар ити эдэр ыччаттарга тиийиитэ күүстээх буолуохтаах этэ. Оннооҕор ити Коркины ылан эттигит дии. Коркигын оччолорго сокуон суох эрдэҕинэ ити үчүгэй баатык үлэлээбитин туһунан киһи тоҕо эрэ автоматически ким эрэ тоҕо эрэ урукку сылларга сүүрбэһис үйэлэргэ үлэлээбит этэ. 101 үйэҕэ сокуон баарын үрдүнэн тоҕо үлэлээбэттэрий диэн боппуруос туруоран эрэ сийиэскэ. Хөп, Иван Васильевич, махтанабыт. Инне туометелен хоруйдохпут да. Холобур эти хокун да хугалигне методикалар келлерен. Ото кинилер бу бээлерин колбора төрүт туохтарыгар олорорбахтара дьи. Төрүт бээлерин өйдөргөр ханаларыгар, сакалы токуйдарыгар, онтуктарыгар ите олороннар тинник тахсыт болон сөп. Оны оттон билден туран син бир атын народтар колбора Дмитрий Дмитриевич Коркин бэйэтэ олимпиадага оҕолору илдьиэнинне бэйэтэ баран олимпиаданы көрөр. Оны биле өксөкөлө хөсөй өлксөй биле ойун түлгер эптер курдук ол сеттон сетте жибе жибел кеттерин жесемегет гынан биһиги бу испитигер эңер яхтаах битигин агос уон асара салбастарын ал кен ыламмыт ие куппутун итиэхтаах бит 99 куде кубугаттарын кулжанылан буор куппутун багатыаккаттааккан ити буллааны холбара спортка олох эми төрүсөм кени эрде баран холбара баран көрөр онна сахалар даганы олимпиада келяктарын сөбөбүттен толку кетер. Тиен көрін истен тыын ылан ди. Бихи даганы манна келеппетин сөбөбүттен. Оны бэйэтэ ити капсагай ниматыгар ти сөптү бэһиннерен тинник түлүлээн барар батта. Билген салгы биһиги теттик устуну көдүрөкпүт окурдук сакат уол ого ламай кыз ого сакалы осколалар онун күнтегли уян туунан бу Анатолий Аркадьевич осколаларын туунан видеоны көрөбүт. Тыгынча 12 сылтан оҕону иитерейгеҕа киирэн күн тегилден уһуйаантан үлэтин саҕалаабыта. Үс саастарыттан күнтегили уһуйааҥҥа уолаттар, аламай уһуйааҥҥа кыргыттар сылдьаллар. 2-сүүрбэ биир сылтан демография диэн федеральный программаҕа киирэн кыра саастаах оҕолорго үс уһуйааны үлэҕэ киллэрдэ. Тус-туспа дьиэ тутан уопсайа 467 оҕоҕо анаан миэстэ арыйда. Уһуйаан уонна оскуола ситимин быспат сыалтан 2-17 сыллаахха Сахат уол оҕо оскуолата үлэҕэ киирбитэ. Бастакы үөрэх дьыла 13 үөрэнээччилээх үлэтин саҕалаабыта. Салгыы кыыс оҕо оскуолата Аламай диэн ааттанан сэтти үөрэнээччилээх 2-20 сылтан үлэлээбитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ Сахат уонна Аламай оскуолаларга маҥнайгыттан сэттис кылааска диэри уопсайа 235 оҕо үөрэнэ сылдьар. Үөрэх түөрт сиринэн тарҕанан буола турар. Үһүс сылын биһиги оскуола боруогун аан маҥнай атыллааччы оҕолор үс кылаас тэҥинэн киирэн сэргэ үөрэнэ сылдьаллар. Уһуйаан уонна оскуола оҕолору сахалыы эйгэҕэ иитиинэн утумнаахтык дьарыктанар. Ону тэҥэ омук тылын бастакы кылаастан үөрэтэн саҕалыыр. Төрүт эйгэлэр баар буолалларын туһугар оскуола учууталлара толору үлэ күнэ олохтоммут бэрээдэгинэн киэһэ алта чааска диэри оҕолору кытары дьарыктаналлар, алтыһаллар. Эти курдук оттон Зуркадич 12 сыллаахха дьиэ кэргэҥҥинэн бу Светлана Афанасьевна кытта маннык сахалыы иитиилээх, сахалыы көрүүлээх бу күн тэгил диэн уһуйаантан саҕалаан уэттыллаах оскуола тэринэн бу ыытар үлэҕит туһунан бэрт кылгастык туллар кыратык кэпсээн билиһиннэрин астаргын билигин холура хаҕылыргытар хүрбэттэр оҕо баар буоллаҕына билигин оҕо ахсаана хайдаҕый уонна үөрэтэр көрүүгүт методикаҕыт да буоллун. Отон 12 сыллаахха номно 10 сылааҕа оҕуста. Бастаан боростой оҕону көрүү диэн тэн хаалааммыт 12 сыллаахха хаалаабыппыт. Онно кэргэмин кытары бастаан били чугас дьоммут буолла табаарыстар оҕолоро, аймактар оҕолоро диэн хаҕаламмыта. Онтон халгы 15 сыллаахха тэрилтэ тэринэммит, лицензияламмыт, кэҥэттэн чиҥнэхтии таһымнаах хабааҥҥа таххаммыт үлэлээн киирэн барбыппыт. Онуттан күн бүгүнүгэр дылы ити Бекетова турар 106 тыат турар дьиэттэн үлэлээн саҕалаан бараммыт билигин номну 5 филиаллаахпыт. Оннотон били туох этэ. Оҕолор үчүгэй баайытык хахалыы эйгэҕэ төннөн, хахалыы тылланан, хахалыы хаҥаран таххыбыт оҕолору биһиги хэтте хастарыттан били атын-атын оскуолаларга бараллар буоллаа дьэ. О хэтти оскуолаҕа холобура иккис оскуола уон төрдүс куорат оскуолаларыгар тарҕаһаллар буолла. Онно тиийэннэр били бэйэлэрин эйгэлэрин сүтэрэн кэбиһэллэр. Ол ону тутан ылаарыбыт ити халгыы били оскуола баар буолуохтаах диэммит. Холобура иилээн саҕалаан үөрэппиппит. Оскуолаҕа кыргыттар уолаттар туспа үөрэнэллэр. Оннуттан туох били сүрүн сыала хоруга диэн күннээҕи үөрэххэ сылдьыыга мэһэйдэппэтиннэр диэн. Били туспа-туспа үөрэтэбит. Онон биллэн турар туох эрэ тэрээһиннэргэ иҥин бэйэ-бэйэлэрин кытары алтыһаллар, сылдьыһаллар, кэлэллэр, бараллар. Ону Холора олох бэйбэлерин көрсүбэттер диэн болбатах дьоннор итинне мунарааччылар. Инне элбэх вопрос үскээчи оннуттан. Бэйбэлерин алтыспаттар диэн. Алтыспаттар диэн. Онно тохтааны кыргызтар тохтум хейдер хохтар. Оннуттан үлэлэммит күн бүгүнүгэр дылы ти үлэлэн кеңен сылай бидди кылааһыламмыт. Уолаттар били хеттис класска тагыстылар. Уолат кыргыттар үһүс класска тагыстылар. Оннуттан халгы сылай эптенбит. Ахсыс тохсус онус 11 класска тахсан. Бу огеларын игелерин туттараннар толору үөрэх орто үөрэх ситимин ыланнар опсой үөрэхтээһин аттестатын тутуохтаахтар. Үөретии туһунан эттэххинэ холуура учууталлар гыт Учуталлар билигин оттон хүрдэҕин кэҥээн элбээн эрэбит уонна учуталлар барыта сөптөөх үөрэҕэ ааспыт оҕолору кытары сыһыаннаах педагог иитээччилэр. Онуттан сыл ахсын бэйэ сайын устата бу кыһыҥҥы өттүгэр ордук хата уунуурал биир кэм тэтимнээхтик үлэлиир эбит буоллахпытына хайыҥҥы өттүгэр биһиэхэ үлэбит дьэ күскэ тиийэн кэлэр. Дьиэлэрбитин өрөмүөннэнэрбит, уопсай ис-тас үлэтэ, кадрдары, учууталлары, уһуйааччылары талааһын сыл ахсын биэһинтэн тахха учууталы көрөбүт. Ол онтон көрөммүт талан бу оҕоҕо сөптөөх, оҕоҕо сыстаҕас, оҕону кытта үлэлэһиэ баҕалаах диэн мин үксүгэр наар оннук баҕалаах киһини көрдүһэтибин. Баҕалаах киһиттэн ордук туох эрэ таххан кэлэр. Уонна оҕону таптыахха наада. Ол хамай улахан сүрүн онноһатар. Оҕону таптыыр киһи тугура ситиһэр. Эн бэйэн оҕоҕун таптыырын атын. Эн атын киһи оҕотун таптаан көр. Атын элбэх оҕону таптаан көр. Ону иилээн саҕалаан биир тэтимҥэ, биир эйгэҕэ, биир ыллыкка киллэрэн туох эрэ үлэни иилээн саҕалаан көр. Ол улахан дьыала дьэ, улахан үлэ. Маннык отой уу хахалыы хаҥарар, отуна уу хахалыы үчүгдүк билэр хаҥарар уонна икки бөлөҕүнэн араарар үөрэтэр бикитти. Билигин ити кэнники икки класс били туох диэн А Б диэн этэ батта. Бастакы класс турунна икки иккис диэн араарабыт. Ону икки сыллааҕыта туох диэн араара дьууппут. Сыл бастакы аҥарыгар төрөөбүттэр диэн. Биле халлаан үөрэҕинэн. Өйдөөтүм батта диэн. Онтон сыл иккис аҥарыгар төрөөбүттэр диэн били маннык арааран үөрэтэ дьууппут. Тэтимнэрэ биллэр. Үрдээн биллэр оннук оҕолор кэннэр. Онтон биир сыл ааспытын кэннэ кэтээн көрбүппүт тылбытыгар дьолоҕон моһуохтаах эбиппит. Онон ити эрдэттэн холобура сыллар устата иһин кэтээн көрдөхпүт дии. Онон бу кэнники бу быйыл балаҕан ыйын маннык күнүгэр ылбыт оҕолорбутун бу сахалыы тыллаах өйдүүр оҕолор диэн уонна сахалыы өйдөөбөт сахалыы тылы туттубат күннээҕи олохторугар туттубат оҕолор диэн икки кылааска арааран олоробут. Холобура биир биирин кытта тардыалаһа дьыбатын курдук гына бу билээччилэри өссө үрдүк таһымҥа таһаарар бу тутта илик киирэ илик оҕолору саха тылыгар киллэрэр. Онон үчүгэй балай эмэ табыллар. Эмиэ биир туспа методика курдук көрүөххэ буолла. Сахалыы хаҥара сылдьар ийэ дорҕооннорун илдьэ сылдьар оҕолору биир сиргэ тутан турумаар. Өссө үөһэ таххан иһиэхтээхтэр буолла. Онутун түмүккэ анаалар истиэххэ холобура эн бэйэҥ көрүүлэргин уонна бу учууталларга да буоллун төрөппүттэргэ, эбэлэргэ, эһэлэргэ хаха ыалыгар туох диэн холобура бу бэйэн опукуттан дуоллун үллэстиэҥ этэ анааҕын. Ото сахалыы тыын да, сахалыы тыын дьиэ кэргэнтэн баар буолуохтаах. Ити дьиэ кэргэнтэн баар буоллаҕына, холоро киһи үөрэтэригэр син биллэр. Онтон ол гынан баран биһи оскуолабыт арчы атын буолла дии, интернат оскуола. Биһиэхэ республикаттан араас араас улуустан кэлэллэр. Холобура корпуска 200-тэн тахса олорор. Ол онно сахалыы тыыны биһиэхэ иитээччилэрбит тьютордар биэрэллэр. Холобура араас күрэхтэһиилэр, араас тэрээһиннэр буолалларыгар барытын холобура бэйэбит тылбытынан ыытабыт. Уонна холобура биһиэхэ оскуолабытыгар холобура директорбит Хасырдаевна оскуолаҕа турар били оҕолор кэлэллэргэ үтүө күнүнэн бары үтүө күнүнэн диибит. Чэ үтүө күнүнэн, үтүө хасырданан, үтүө киэһэнэн. Ити холобура көрдөххүнэ боростуой курдук ти. Ол гынан күннээҕи олоххо киллэрдэххинэ ити баар. Ол иһин биһи оҕолорбутугар этиэхпин баҕарабын уопсайынан бу эбэлэргэ, эһэлэргэ даҕаны, то эбэлэргэ, эһэлэргэ этэр даҕаны туох бэйэлэрэ билэр буолтара дии. Бу эдэр ийэлэргэ этиэхпитин баҕарабыт. Оҕолоргутугар олох сахалыы тыыннаах тыллар диэххэ чэ, да? Оннук тыллар холобур наһаа нууччалыы кэпсэтэллэр дии. Но ол гынан баран итинник сахалыы тыыннаах тыллары, ону сахалыы толкуйу оҕоҕо хайык. Син биир ийэ өй син биир өрө тахсар. Оннук ийэ өйүн тута сылдьыбыт оҕо син биир сайдыылаах буолар. Толура билэбин. Анатолий Николаевич, аһан истиэх. Ол ити мин кэргэним куруук этэрэ. Киһи иһин биир туохтан эрэ иилистиэхтээх буолла. Ханна эрэ тутуохтаахын буолла хантан эрэ. Ону мин бу этиигэ олох толору сөпсөһөбүн. Ора те ол көрсүөхэ да диэри диэн боллун. Үтүө күнүнэн да диэн боллун. Аламай күн сыламынан да диэн боллун. Уопсай холобура маннык махтанабын да диэн боллун. Тыллар хантан эрэ тутуоххун наада буолла. Хантан эрэ киирэ атыаххын наада буолла. Ону кыра оҕоҕо хаамай хөптөөх уонна табыгастаах ийэ уонна аҕа диэн эбит. Ийэтин ийэ диир буоллаҕына, аҕатын аҕа диир буоллаҕына, онтон халгыы атын тылларга сыыйа-баайа бэйэтэ киирэн бардаҕына, сүрдээх үчүгэйдик бу эйгэтин аһарыгар. Онон төрөппүттэргэ эмиэ сүбэлиэхпин баҕарабын кытаатаҥҥыт оҕолоргутун бэйэҕитин ийэ-аҕа дэттэрэ сатаан. Туох эрэ оҕо ханан эрэ тэһэн киириэхтээх буолла. Ханан эрэ хайа тэбэн халгын киллэрэн бу эйгэҕэ киириэхтээх буоллаҕа. Бэйэтин өбүгэлэриттэн бу түгэх эһэтигэр дылы дьэһдьибит хака тылын хайдах кэтэ сырыттаҕа дии бэйэтин этигэр хааныгар. Онон худургу буолар. Киллэриэххэ эрэ наада. Хөбүлэһэбин бүгүн оттон бу съезд быыһынан билиэн булаҥыт кэлэҥҥит анаата саспыкытыгар атах тапсаларын кэпсэппикитигэр махтанабын. Онуттан бу бүгүн онна хастын булар тэрээһиннэргэ эһиэхэ бэйэҕитигэр ситиһиилэри онтут инники үлэҕэ тиэрэми улахан табыллыыны баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр сэргээн көрбүкүтүгэр махтанабыт. Үтүө тыллары тулаҕатыгар манан тэтим чааһа биэрии үлэтин түмүктүүр Роман Алексеев салайынтым, Мүнү Лейбек көмөлөсүлэр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын.